Hello tout le monde, c'est Rouen, comment allez-vous? Moi je vais bien, on se retrouve aujourd'hui pour une toute nouvelle vidéo tuto ici pour GTA V, comment mettre sa musique personnelle dans GTA V, pardon, sur PC. Donc c'était déjà disponible sur GTA 4, GTA 3, GTA Vice, GTA San Andreas, et là, et donc je fais une petite vidéo pour montrer comment mettre sa propre musique sur GTA V. Je sais que des gens vont peut-être troller cette vidéo, sachant qu'ils savent peut-être le faire, mais tout le monde ne sait pas le faire obligatoirement, donc je fais cette petite vidéo tuto pour vraiment vous montrer comment faire. Donc tout simplement, vous allez copier votre musique. Donc si possible des MP3. Il me semble que la radio, c'est-à-dire les MP3, les MP4 et les M4V. Donc les M4V, c'est un format compressé des MP4, sachant que le MP4 c'est déjà un format compressé. Donc ici, on va copier quelques musiques, hein. Hop, on va prendre ça. Pour vraiment avoir quelques musiques, voilà, vous les copiez, vous allez dans vos documents, vous allez avoir un dossier Rockstar Game, GTA, User Music, enfin GTA 5 hein, bien sûr, User Music, et ici vous allez coller toutes vos musiques, voilà, et on se retrouve tout de suite sur le jeu. Et nous revoilà donc en jeu, tout simplement il vous faudra monter dans un véhicule, que ce soit moto, camion, voiture, ce que vous voulez. Alors logiquement la radio est lancée, donc on va arrêter la radio parce qu'elle ne nous intéresse pas. Hop, nous allons faire un petit start, aller dans les paramètres, son, et ici vous allez scanner donc le dossier User Music. Hop. Et logiquement, nous devrions avoir une radio personnelle quelque part. Self radio, voilà. Hop. Et ici, vous avez donc vos musiques en jeu. Tout simplement. Donc ça s'appelle Self radio en image, mais c'est radio perso en nom. Donc vous pouvez mettre toutes vos musiques, comme j'ai dit, en MP3, MP4, M4V. Je suis pas sûr qu'elle sache lire les WMA et tout le tralala, tous les waves et tout ça. Donc vous pouvez mettre vraiment pas mal de musique, tout simplement, comme vous aurez pu voir. Déjà, je crois que j'aurais pu la laisser, je m'en fous parce que c'est de la musique gratuite. Donc voilà, donc j'espère que cette petite vidéo tuto vous aura plu. Donc c'est spécialement pour GTA 5 PC, ne cherchez pas à faire ça sur console, à moins de pouvoir lancer en fond votre musique. Mais en tout cas, ici, c'était pour PC. Voilà, donc j'espère que cette vidéo vous aura plu. N'hésitez pas à commenter, partager, aimer la vidéo, n'hésitez pas à donner vos avis. N'hésitez pas à dire aussi si ça vous a aidé, ça me fera extrêmement plaisir de voir comment j'ai aidé quelqu'un. Et je vous retrouve très bientôt donc pour des vidéos fun sur GTA 5 PC, puisqu'ici vous pouvez voir que je le fais tourner assez bien en élevé, même si je vais essayer de le faire tourner en très élevé. Mais bon, ceci n'est pas la question, voilà, donc on se retrouve très bientôt pour une prochaine vidéo, portez-vous bien et à bientôt!